inyore kwa kangambiye mono uchaba tubagwese mugirango mwezi pi esa ulimwanjo olete ko bumujumbe na ijengatiana kwa bumujumbe ino na ndo mujumbe mwegenwa. Nataka kuambia asante tena na kubairo leranga bujumbo bobuwa ino boika this time boturagie boika chiskuru cheito chirore kana muna chiskuru boika mechie emenge etware chistima na boika tipare cheito chito sumbwete emyaka ne myaka boika chicheche chibe tipara nekeronde ga butipara konye mumanyete nto bwate mina no botenere bwitipara chiakera uno mu ministro ya sere tuwe na nche na SST umo engineer bwa constituency oliko nyoko na botoa kia uburaundi nabo ngere twe ebichanja bibiyaye tuwairo mo engineer mo nyibono toko cha kwanse gazinere wiki bocha tonyoroshe kipara che itotore kane ngabantu togwakane ba ekyo moalio ekwera lero tali kulia mangana abana bemyaka emeke mwansi gutuburia maswali yenderera gutuburia maswali na aterenire kirase ngotebanga abana baito kiba gutuburia baiburia maswali igotogotegerera tuiranirie itutanyare koiraneria tokurigereria inse igororekane no kwaigure ntoimokeria abana baite byuma ntoimokeria abana baita masasi egekugera abana abuna bakenya abana abo bayibuye nabangina ba Kenya na mwana tayo kubyaru barimo nense kubahonjorana basomete babwata chidigiri basinyira sibakuira chidigiri echi baroje togotimba chibesi cyake so abana abo byabare ababanyamira kaito kubakira mbuyemono asesa uli mwirete buna mwirete mbabere bagose te botongie merere alinya bite na ile gose ngai mokorabo ekora njino mu wakili kirina bakubwatire libato umisira abana baito timokorabo egekogera abaskali mbwate nyamira njira bomba tebetira n'abakire tikisimi mambia mutaranza maandamano na morgoba goroba kulete kabate mwana ndo umisirwe hai kabate bimna basani bane nimanyete bunanko balenda lakini kikoboli abana aba omugabano ito emosinyali igamenyete omochie womongiro muboraka okorokuchie mima mokogi omongiro James Mokogi tata moki taliya chetego korabo mongiro ligarwale takali kurwaligwa agakondisio mugabano omochiolia egeranya ori kibese kie byogo igo egaro mokorigyo mugabana omugabana sobo magwagwa kali aliyo chie mima omongino lia sare nge ward igo bantulete sana ne butukoga agisi video minto omukiono sambirwe ngamote mama bana baitomba gokorabo na tumira baskali kuchiona abasoro iru omongino lia ganyorete pressure mbe egaro mokogenda mogende morogi ngabana office onye tayo nabo nkoba efea yokogenda kumuligia boye magwagwa egere moto rete rumu chanda sumugino oyo neru chande geturu mubura ine rega bana goikane lia abantu amachibu na naiche ngoira lia yane ya constituency igo ase county yetu ya Nyamira barai baito mheshimiwa batwera mheshimiwa Duke naba waziri baito tigatuanje kibese kigoche Nyamira kikorera abantu baitemere mu baroche. It is that simple. Ikina kia abana bakubuli na inturogoro gaaya ntuate betenga abana baliko no emboro na banjilate betenga izituwari waki webi ndebinga yes no abana bali nabona ateba nga onye bacha mapema ake abechi nyaunyo igoba tutoro nyaunyo gaaya angege tekingia ngo chakoleto abakuntu bwate Kenya lakini aba chumbe ba kurugutirwe ege kogera omudosi Kenya gaega nabaki abachikura mwachete nya mwetule ko nebituo binde byonsi mugatochora ichi kolia ino na ligo kolegas kali yomurai no be president ajiaro na beke bunge getanga ndiye katiba gekoteba na kito bwatsiriti abana balinga onye moko bolie kene gachimotwe
gekora na internet ene tutagete tokorere esa ulimoncho oleka na ende koira mangana inorogoro gaji na ende korona achireka onguta kananya bogolya bamanyanga tali aya nengo korera na aya muntu mete bomonya njira ya ntebyo mo president bwense omundu akoigwa